ko sa iwata. Ada ba kang katawan nas kaini ang dao ko kamapiyaan? Kung manipakaisa nalalayon ka pagkasamba. Apiap siko oras sa sky dudukawan nalalayon so siap kar kami. Salamat guro ami kong mga ilmo ay nibgengar kami. Siko ginawa nga di pagkagnam sa dokaw ligan kami nga sa kamapyaan ni mantugot taman sa taman. Salamat guro ami ko siya pior kami ada taman niya. So kamapiyaan lalayon ka ipang dao so kaptika so lagam ka adikada sa pamikiran ak nalalan ko kamapiyaan. So babayak ako kapag anad ami sa mapia apiap siko di amir ka katatago sa ginawa. Salamat guro ami kong mga ilmo ainip gengar kami. Siko ginawa nga di pagkagnam sa dokaw pigan kami nga sa kamapyaan ni mantugo taman sa taman. Salamat guro ami ko siya pior kami ada taman niya. Di nga katawan so kalainip kay nga kamapiyaan na kami ko'y mantugo taman sa taman. So ngaran ka na di ami kalipatan. Salamat guro ami kong mga ilmo ay nibgay ngar kami. Siko ginawa nga di pagkagnam sa dukaw pigan kami nga sa kamapyaan ni mantugo taman sa taman. Salamat guro ami ko siya pior kami ada taman niya. Salamat guro ami sky me